Helo bawb! Heddiw, dwi'n mynd i helpu dad i goginio. Hwre! O, der draw. Edrych. Be yw hwn eto? O, dyna'r cytew. O, beth yw cytew? Wel, mae'n cymysgedd o. O, iai. Tra fyna. O, ia. A blawd. O, blawd. A halen. O, halen. Dim siwgr? Na, nid yn y cytew. Halen. O, ti chwarae ticker, mam? Na, mae fod yn halen. O, halen. A menyn? Menyn? O, be allai wneud? Wel, bydd am gymysgu? O, troi! O, yna neitho neis. O. A ti'n bach mwy? Iawn. Reit. Da iawn, Mici. O, diolch. O, dwi'n hoffi helpu. Nawr te, dwi'n mynd i symud. Wel, yn draw ychydig. A ni'n mynd i cymryd ychydig bach o'r cytew. O, yn y falas. O, be sy'n digwydd nawr? Wel, mae'n cwgyn yn y padell. Chi'n gweld? O! O! Edrych! Mae'n dechrau coginio ar yr ymyl! O! Edrych! O! O! Di eisiau bita hwnna! Wel, mae rai coginio'n gyntaf. Ond cofiwch, mae angen bod yn ofalus. O! Na'i fod yn ofalus, dwi'n afo! O! O, blasus iawn! O, chi'n meddwl bod y barod eto? O, dim eto? O, dwi'n methu aros, dwi'n hoffi aros! O, dwi'n rili eisiau bita fe! O, dim eto? O, chi'n meddwl bod e'n mynd i goginio? O, eich. Ofalus, ddim eisiau unrhyw beth i dorri nawr. OK. O, da chi'n meddwl? O, na. Roedd chi ddim yn gallu ddwch yma. Pam? O, bydd e'n mynd yn sownd o, na. O, na i ddim te. O, ddim. Wup, o, na. O, neu troi y drosodd, ie? Yeah? O, llawer fwy saff. Parod. Hei! O, da iawn. O, mae'n edrych yn dda. O. Chy'n meddwl bod y bron yn barod? Dim cweit eto, Mici. O, dwi'n methu aros i fita fe. Yna. O, be dwi'n mynd i gael gyda'r crempog? Wel, mae'n tipyn bach o siwgr. Ac os hoffi ti, lemon. O, siwgr a lemon? Mae'n, edrych yn hyfryd. Bron yn barod. O. Chi'n barod nawr? OK. Gawn ni troi'r... Roi bant. Chi'n barod? O, do. O, chi'n meddwl mae'n mynd i edrych yn blasus. Edrych nawr. O, chi'n rhoi y padell yn saf. O, edrych. Mae'n edrych yn wych am hwnna i fi. Just i ti, Mici. No, beth o'i ti eisiau gyda? Dwi ddim eisiau siwgr. Neu jyst gael tipyn bach o lemon, please. Ia, tipyn bach o lemon. O, na ni.
Edrych potos, dwi'n mynd i gael crempog. O, dwi'n methu aros. Nini. Rwy fe drosodd. Chydig bach. Ar y tro, a dyma, crempog yn barod i Mici. Hore! Crempog i fi! Yeah!